Hey guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku mau buat favorite squishy tag yang dibuat sama Friendship DIY dan KL12. Jadi mari kita mulai. Pertanyaan pertama, favorite common squishy. Untuk favorite common squishy aku ada ini. Ini tuh replika Mother Garden Strawberry. Dia slow dan juga soft. Ini udah ada defect. Pertanyaan kedua, favorite license squishy. Untuk favorite license squishy aku ada ini. Ini tuh Eric Cat Bear Circus. Dia soft dan juga slow, dan dia harganya murah. Tidak murah-murah banget. Pertanyaan ketiga, favorite character squishy. Untuk favorite character squishy aku ada ini. Ini tuh yang di line gitu kan. Sama aja karakter yang di line. Wanginya juga enak. Ini yang temannya brown. Pertanyaan keempat, favorite food squishy. Untuk favorite food squishy aku ada ini. Ini Cornet by Sammy. Ya slow dan juga soft. Ini tagnya. Pertanyaan kelima, favorite colorful squishy. Untuk favorite colorful squishy aku ada ini KSI Baby Winter Penguin. Ini merah, terus ini hijau, terus ini kuning, ini biru, ini hitam, dan ini pink. Jadi ini lumayan colorful. Ini pitanya warna merah. Pertanyaan keenam, favorite hard squishy aku ada I Bloom Mini Billy, karena ini tuh lumayan hard di kepalanya gitu. Jadi ini lumayan. Pertanyaan ketujuh, favorite slow rising squishy. Untuk favorite slow rising squishy aku ada ini. Ini itu aku ada I Bloom Mini Bradle yang sugar. Ini soft dan slow banget. Ini angelnya, terus ini ada license by I Bloom. Ini ada pigeon. Pertanyaan ke-8, favorite squish toy squishy. Untuk favorite squish toy squishy aku nggak punya squish toy, jadi aku lewat aja. Pertanyaan ke-9, favorite squishy YouTuber. Aku pilih Kawalen Squishy karena videonya tuh bagus-bagus banget. Pertanyaan ke-10, favorite scented squishy. Untuk favorite scented squishy aku ada Punimaru Mini Strawberry. Ini yang pine berry. Dia wanginya strawberry dan enggak terlalu menyengat. Pertanyaan yang ke-11 atau yang terakhir, squishy wishlist. Squishy wishlist aku ada banyak, yaitu ada Pet You yang pop-up shape, terus ada Mr. Anci, terus Miss Anci, terus Panda Egg, terus Eric Chicken Leg, sama Kibru Snowy Bots dan Kibru Snail, sama Kitty Creative Tammy, sama Kitty Creative Mami. So guys, itu dia videonya. Jangan lupa video ini kasih like, komen, dan jangan lupa juga subscribe channel aku. Dan kalian jangan lupa share ke teman-teman kalian ya. Oh ya, maaf kalau ada suara yang dari luar video. So, yeah. Bye-bye.